Bonzour bann kamarad de lapres. E nou konferans de pres azordi, se pou nou fer enn tipe le bilan de lane 2024 de lasosiasion e osi pou nou reiter sertenn rekomandasion ki nou finn touzour demande. E premierman, li bon ki nou souligne ki, kouma nou abitie dir li, le 10 desam dernie, nou finn selebre Human Rights Day, e nou, nou panse ki li tre, tre inportan ki nou ena enn kiltir de drwa imin. La nou tande ki ena bann reform o nivo de ledikasion, e nou ti a swete ki le drwa imin rant dan le kirsis skoler. Dezieman, nou pe reiter nou demann pou ena enn Human Rights Centre, setadir dan enn Human Rights Centre, nou gagn enn inite ki, biensir, pou dedie a Human Rights Education, me pa selman sa, kot kapav abrit tou bann stakeholders de human rights. Par exanp, kouma nou pou gagn l'Ombudsperson for Children, nou gagn IPCC, nou gagn CDU, tou seki apel, tou seki konsern human rights, li la dan enn sant de drwa imin. Trwazieman, touzour an seki konsern le drwa imin, nou ti a swete, nou ti a dir li dan lepase, e la, vi ki ena enn gouvernman fresman eli, ti a swete ki petet assign le responsabilite de drwa imin a enn minister kot kapav assign le responsabilite avek li konsernan le drwa imin. E, biensir osi, enn lalwa ki long overdue, se PACE, ki nou demande, ki nou espere ki tre prosennman, le parlman kapav vinn avek sa lalwa la, parski nou kone ki finn ena boukou lakinn avek nou sistem de provisional charge, ki inn gran tan pou nou revwar sa. Alor, PACE, nou pa pou rant dan enn lecture de PACE, me nou kone ki bann lavantaz ki ena avek PACE, kot nou pou pli kapav ena enn kontrol, e kot osi le drwa de deteni pou kapav, le drwa de sispe plito, pou kapav et mie respekte. E mo pou fini osi par dir ke lasosiasion swete osi, wi, swete osi ki nou kapav ena enn amannman, nou kapav revwar Law Practitioners Act e osi MBA Act. Petet le prezidan taler pou kapav koz enn tigit plis an detay lor la. E vwala, mo pas laparol o prezidan. Wi, vwala, bann manm ki prezan azordi, nou ena plizier manm ki malerezman pa'nn kapav fer le deplasman, nou dan enn period festiv. Nou ena a ma drwat, Misie Richard Doriyaou, Senior Counsel, ki le prezidan. Nou ena Misie Paul Chomlong, ki le vis-prezidan. Nou ena osi kamarad Christian Kou e kamarad Roshan Doriyaou, ki manm de lasosiasion. E kouma mo dir zot, nou ena plizier, me dan period festiv, kot ena boukou ki pa finn kapav deplase azordi. Mersi. Laparol o prezidan. Bon, mersi, sekreter zeneral. Vwala, seki nou, toudabor, nou swet zot labienveni. E kouma mo ti pe inform zot, sak lane, fin lane, nou kontan fer enn final press conference, e anmemtan, isi dan le kontex, li pou aproprie ki nou reviv enn tipe nou bann propozision de reform ki nou finn fer toulelong de zane, plizier ane. Bon, toudabor, mo panse li dan laktialite ki nou bann frer de Agalega pe sibir, anfin, le pei azenou, e zot finn gagn enn siklonn ki fer boukou dega, e nou, Lil Moris, li an plin, an solider avek zot, e nou pe fer, ena boukou de inisiativ de solidarite ki pe an plas, me lasosiasion osi dan so fason pou ed, vinn an ed bann frer Agaleen ki dan difikilte a Agalega. Bon, sesi di, mo al direkteman lor tem prinsipal, seki Bon, toudabor, li ena enn nouvo gouvernman, ena enn nouvo atant, ena bann promes de sanzman, ena bann high expectations de la part de la population. E nou, bon, pou lokaliz mwa avek le baro, le zidisier, e seki nou, pou la premier fwa, mo kapav dir avek san ezitasion, ki finn ena inanimite, ena enn konsansis lor eleksion, lor nouvo Attorney General. E tou dimoun inanim pou dir ki kelkenn ki'nn fer le baro pandan tre lontan, ki konn le kotidien de nou problem, e ki nou tou inanim pou dir ki is the right man in the right place. Ok? Bon, mo krwar zot kone ki kouma li fini pret serman, ti ena enn aktivite de Mauritius Bar Association, kot ti fer enn konferans e apre ti onor bann avoka de 50 an, plis osi ladan, e ki nou ti finn gagn premie diskour politik, si ou kapav apel sa, de Gavin Glover. E kan mo pe dir diskour politik, se ki li finn donn so premie signal de so manda. Right? La premie soz ki nou tou ti pe tre, tre konserne, e nou ti vremem blese, kan ti pe tret, ti pe dir nou, ti inpoz enn trade license fees lor avoka, ki ve dir ki nou avoka, nou ti konsidere kom traders. Sa ti pe fer nou boukou dimal, boukou ditor pou limaz mem, e nou, le Bar Association, finn fer boukou reprezantasion, e si mo pa tronpe, ena enn kes lakour pou sey tir sa amannman de sa local government, the government notice ki finn donn sa trade license pou bann avoka. Li, premie reform ki li'nn fer, e li'nn dir li a haute voix ki barristers are not traders and will make sure ki lalwa la sanze pou eliminn sa a zame dan nou listwar. Sa, se enn gran sign. Deziem, so statement, mo pe quote li verbatim, la justice au service du peuple, seki swiv pli inportan, et non pas le contraire. Se pa le kontrer, setadir se pa lepep ki pou servi lazistis, se le konsomater, izaze de lazistis, se le sitwayin de tou le zour. E se pourkwa ki mo trouv sa enn for signal. E dan so mesaz, li'nn dir osi, imanizasion de lazistis, e dezieman, li'nn dir modernizasion. Avek sa gran trwa ax la, li normal. Fode pa nou donn linpresion komkwa nou pe met presion lor Attorney General dan enn mwa ki gouvernman inn forme, ki li bizin koumans donn rezilta toutswit. Non. Ena imediat, nou trouve ki'nn arive imediat, 14em mwa, pansion, et cetera, bann lalwa bizin pase. Ena short term, medium term, ena long term. Long term, se depwa ziska 5 an. E alor nou, nou pe dir ki sa ki lepei inn pas de moman sonb, dark moments dan listwar de lazistis e de la profesion legal. Kan mo pe koz dark moments, mo pa le reviv lepase, me zot tou kone ki finn ariv enn, ti ariv enn staz kot lansien komiser de polis inn oze challenge DPP. Dayer, yer ti ena enn kestion kot nou trouve ki li'nn ignore DPP, so bann avoka, li'nn pran so prop avoka, inn kot 14 milion a Leta. Dan lakour, ti ena enn mess, kouma apel sa, e ki CP versus DPP, vedir zot pa'nn konpran seksion 71 de la Konstitision ek seksion 72 ki fer li kler ki sakenn so drwa, so devwar, so obligasion, so responsabilite. E avek sa litiz ki ti pe kree la, le zidisier ti tre anbarase, e nou ti dan enn sitiasion malsin, les nou koz li kouma li ti ete. Enn DPP pe kasiet, pe vinn dan batiman Lakour Siprem pou pa gagn arrest, mo pe koz de former DPP Satyajit Boolell. Ou'nn trouv planting existe, pa existe, me li ti dan le piblik ti pe koz li. Ou ti trouv bann arestasion arbitrer, ou ti trouv bann kiksoz ki zame, du jamais vu, par exanp, internet bloke, privacy. Ou pa mem kone si pa ena phone tapping ti pe deroule, espionaz, ou donk, ou liberte d'expression ti pe konserne. E kan mo pe dir tousala, mo pa pe dir ki dimoun la bizin gagn liberte pou fer sa ki li kontan, ler li kontan, kouma li kontan. Ena lalwa, ena lespri de lalwa, me pa finn ena, pa bizin ena enn santiman de persekision, enn santiman de malez, enn santiman de frayer, enn santiman, nou apel li terer mem, nou kapav dir, ki ti pe regne. Azordi, premie responsabilite Attorney General, dapre mwa, se retourn limaz de la profesion legal, donn li so let de nobles e osi dan lespri ki donn enn freser dan le pei, dan le domenn legal e zidisier. Le freser la, kouma li pou vini? Li pou vini sinpleman si ou permet tou institision fonksione indepandaman e ki ou pa bizin ena okenn interferans. E sa, interferans la, pran enn lexanp bien dan ou, kan mo pe koz former Commissioner of Police, nou tou ti pe koze ki nou ti pe al dan ver enn leta polisie, police state. E kan lexanp bien dan ou, mo pe dir, si lao pouri, evidaman, tou pou desann. Donk, azordi, seki mwa, mo le rezonab anver Attorney General pou fer li konpran ki mo pa pe atann okenn baton mazik de sa par ki li, landime, tou rant dan lord. Yer, ti ena enn kestion par depite Rubna Daureeawoo, kot li ti dimann Attorney General ki pe fer pou donn enn priorite a PACE. PACE, se Police and Criminal Evidence Act. Se enn lalwa ki pou met lord dan tou zafer. Dan lord dan investigation, dan fer inquiry, kisannla gagn drwa poz ki kestion, kouma pou retret bann akize, anfin, li enn lalwa kad ki existe an Angleter e ki linn dir, Attorney General linn dir ki li dan so bann priorite. Ok? Initil nou poz kestion kan sa pe vini. Me setadir li dan so priorite, e sa mo pou les li le swin. Me seki mwa, mo pou konsantre azordi, e tou dimoun ki al tribinal kone, nou pe koz intermedier, nou pe koz Lakour Siprem, ki ena, dizon, tre souvan, dimoun vinn dan lakour 9 er. So kes pe pran 1 er. Arive sa. Mo trouv sa boukou. Mwa mem kouma avoka, mo bizin atann. Li ena so bann nesesite personel. Li anvi enn dite, enn kafe, enn ti sokola pou li kapav bous enn trou, kouma nou dir an kreol. Pena, pa existe. Ki li lakour intermedier, ki li Lakour Siprem. Li pa enn gran zafer sa, an Erop, partou. Vending machine ki ou met kas, ou tir enn sokola, ou tir enn boutey Pepsi. Dan tou kwin, trouve sa. Kifer pa kapav met li isi? Ok? Alor, mwa, mo bizin Attorney General, li pa dan responsabilite sef ziz, hein, sef ziz pou dir si demann mo mwayin, mo mete mwa. Me li, mo pe demann Attorney General enn kiksoz ki pa pou kout ser, pou gagn mem sponsorship, ou met sa kalite laparey la partou, servis li bien. Nou pa bizin ATM, mwa, nou pe bizin enn sinp machine ki pou tir kafe. Deziem kiksoz, mo ti a kontan li fer enn letour, li konn bann tribinal, plis ki nou, osi bien ki nou. Komie tribinal ena enn ramp ki pou fer li vinn handicap ou disability friendly? Intermedier pena li, antouka. Mo pa kone si pa Lakour Siprem ena li, me sa enn zafer bien sinp, si ena li, tan mie. Mo ti a kontan ki fer donn sa kalite fasilite la, bann dimoun ki pe vinn dan wheelchair kapav pouse andan. E li pa tro a demann, li pena enn gran investment sa. Trwaziem kiksoz, tou bann dimoun vini, nou avoka mem vini. Li anvi fer enn konsiltasion de la dernie minit, li pe risk so klian dan enn ti kwin, pe rod, pe koze. Pena enn, seki nou apel decent witness room, ki kapav fer bann asize koze dan ladignite. E sa, li enn kestion de accommodation, sa na rien a fer avek al fer konstriksion la, batiman, nanye la. Ou bizin kapav aranz ou dan linteryer de sa. Aster, mo pa kone, depi kelke tan, mo pa al dan bann ti lakour, me mo pe koz robing room. Nepli existe. Nepli existe robing room kot avoka, zot zwenn avan, si ena 12 kes, 20 kes, ena enn ti period de tan, zot kapav sanz zot, met zot semiz, e se poukwa ki ou trouv bann avoka, li oblize mars ek so raba long, long distans. Li pa zoli sa, parski ou avoka dan lakour, kan ou fini, ou bizin tire, ou retourn dan ou sivilienn. Ou donk pena robing room. Lot kiksoz ki sinp pou done e ki pa finn done ziskisi, se enn kiksoz ki nou apel sa, ladignite. Ou kone, enn dimoun kan li vini, enn witness, ki li plegnan, ki li defander, ki li akize, ki li viktim, ninport kwa, li ena enn dignite li. Ou pa kapav tret li, kouma dir, enn vilger personn. Parfwa, mo fer ou enn tipe enn lexanp pou donn ou, li pou al twalet, li dan tansion. Tansion, mo laba, pe kriye, kriye isi, e mo pou bizin koumans par demann exkiz. Me ki li pe kout ou, met enn oparler? Ou donn dimoun la 3 minit. Parski hearing, li sipoze piblik sa, li pa prive sa. Kan pou kriye ou non, li pa pe difam ou nanye sa. Ou non deza listed lor cause list la. Pena nanye de sekre, ou donk enn loudspeaker ki pou fer eta de sa. Lot kiksoz, bien basic. E mo kone Attorney General pou konpran sa, Gavin pou konpran sa, parking. Mo kone mwa Lakour Siprem ena parking. Mo pe koz lepiblik pena mem. Li bizin peye, rode, avoka osi pena. Me ti fer enn batiman tailor-made pou fer enn tribinal laba. Ou pa'nn prevwar ki ena 24 ziz, ena avoka osi, ou kapav met enn serten nonb de parking. Pa finn ena. Ou donk, ou kone, bann ti kiksoz ki mo pe dir, se apel sa le gran mizer du petit peuple. E sa, dimoun la, kan li koze, dimoun gagn linpresion ki li pe egzazere. Se pa ditou egzazere. Se bien, bien kadre pou dimoun, pou fer sa kalite reket la. E nou ti pe demande osi, asosiasion demande plizier fwa, ki nou koz retar, justice delayed is justice denied. Ok? E ki nou demann plizier fwa, fer bann afternoon session. Ane ki fer li inposib sa, pa trouv okenn rezon administratif ki fer li inposib pou dir enn dimoun vini midi 30, li pa bizin rant la 9 er, ou vini midi 30, call case, pran case, fini 3 er edmi, 4 er. Tre posib, li arive dan plizier pei, me sa ou pa trouve. Enn lot kiksoz ki tre, tre sokan, se ki enn dimoun, si li gagn bail 2 er, e li fer so demars, li ariv la 3 er mwin 15, lakes inn ferme. 1 er 30 pou enn dimoun dan kaso, kan li gagn so bail, se de tro. Ou donk, pa kone kifer pa kapav etann sa bann hours of cashier, exklisivman pou bann bail, pou ki li kapav gagn zot liberte, kan zot gagn kosion de lakour oubien lapolis pa'nn obzekte. Ou donk, mo pe dir ou kiksoz ki tre, tre, tre elemanter, ki pena okenn funding involved, e ki, si ou kalkil bien, mo kapav rezim li si ou le, mo pe koz toudabor enn ramp, e avan sa, mo'nn koz nesesite enn machine, enn machine ki pou donn, apel sa, automatic machine pou bann kafetaria, enn zar de, ki ranplas enn kafetaria, robing room, witness room, parking facilities e loudspeakers, parmi dot. Se pou dir ou ki tou sa bann zafer la, mo pa trouv okenn funding, gran funding involved, e se poukwa ki mo demann sa kapav fer dan le semenn, dan le mwa ki vini, ki pe vini. Bon, sesi di, taler la, mo sekreter inn finn dir, sekreter zeneral, ki finn, nou ena bann lalis bann revandikasion ki nou'nn demande, e ki lepiblik inn demande, e ki tou dimoun dan latant. Li pa normal ki ou aret enn dimoun, apre ou fer lanket, apre ou gete si pa li pou gagn bail. Se linvers ki toultan bizin existe. Ou fer lanket, si ou ena prima facie case, e kan li konplike ou avoy kot DPP, les DPP deside, lerla ou fer ou arestasion, ou fourni kosion. Obzektif kosion la mem inn detourne net. Li vinn, kouma dir, arbitrer, pinitif. Trap li, ferm li, apre nou koze. Apre fer lanket. Se pa ditou dan lalozik de, se poukwa ki nou dir, E isi, mo salie ki finn ena enn lot nouvo, anfin, nouvo komiser de polis ki ena lexperyans e nou swete ki li pa fer izaz de provisional charge a tor e a traver. Nou, nou demann mem abolision de provisional charges. Li pena okenn plas dan enn pei kot ou ena tou kalite fasilite pou fer. Lobzektif d'enn bail, se kwa? Fer enn dimoun prezante kan bizin li. Tou Moris, tou Lil Moris, tou sitwayin ena enn respe pou lazistis, e mo pa trouv personn kapav sove si ou pran so paspor e ou finn met obzeksion partou, kot li pou ale? Donk, finn ena abi, finn ena abi dan lepase, e se poukwa ki nou pe dir. Bon, e lot kiksoz ki nou finn repete dir, e ki nou pe koz zistis aksesib, affordable, accessible and speedy justice. Se sa ki rezime de lazistis. Be, nou demann osi donn, etann enn tipe levantay de legal aid. Legal aid, se bann dimoun ki gagne, bon, pou lemoman, li strikteman limite pou kes divors, enn de kes intermedier, me li pa ouver a bann, even bann high profile criminal cases, enn dimoun ki bizin kapav dir, mo le enn avoka, mo pena lemwayin, mo le enn avoka de Leta. E non, sa ki arive an Angleter, zot ena enn lalis avoka, li swazir ladan, telefonn li, li pe vini, li on call. E alor, bizin enn extansion de legal aid, fer li vinn. Nou ena boukou avoka initil, nou dir ki nou ena apepre plis ki 12, 1100 avoka apepre, pratike o baro. Mo pe exklir parke, mo pe exklir employed barristers. Nou ena boukou avoka e lavoka pou bien kontan ki zot gagn enn fee desan, sirtou bann ki pe demare, pou kapav fer, donn legal aid o maximum. Bon, mo panse plizier fwa nou dir li e nou repet li, la Privy Council, li inaksesib au commun des mortels. Selman le zan ki ena mwayin, ki posede, e ki les nou dir li kri. Zis dimoun ris ki kapav al Privy Council. Li koumsa. Ou pena mwayin, ou pa pou kapav ale. Mem komie solid ou kes ou ena, komie merit ena dan ou kes, ou pa pou kapav ale, li pa pou kapav, ou pa pou kapav tous, li pa affordable, pa a la porte de. Se poukwa nou, Mackay Report 1998, anfin, se le Premie Minis aktiel ki finn deklans Mackay Commission, ki finn donn enn rapor, ki malerezman finn lamwatie inn pran kont, lamwatie finn res dormi. Donk, nou pe dimann Attorney General reviv, revwar e konsider reinplimant bann rekomandasion ki ti pe dormi dan tirwar kan nou fer enn gro travay nou fer pou bann reform dan le zidisier e dan le legal. E dan sa kontex la, Mackay finn dir li klerman, li ti gran tan pou gagn enn separate High Court of Appeal a Moris. Vedir, avan ou al Privy Council, apre ki ou finn fini explore isi, e ou gagn High Court of Appeal, e normalman, li pa pou enn gran problem pou al kot bann ansien ziz, ansien sef ziz osi, ki dispoze ek zot experyans e konpetans pou donn enn koudme. Donk, nou ti pe demann osi le modernizasion du Mauritius Bar Association. Nou dir sa Mauritius Bar Act, Bar Association Act date de 1957, si mo pa tronpe. E sa fer tre lontan ki finn fer bann ti retous kosmetik, amannman kosmetik, me an profonder, pa finn ena, e nou ti pe dimann revwar sa. Kan ou ti ena 200 avoka, ou ti ena senk manm, azordi ou ena 1000, depas 1000, ou ankor ena set manm, sa wit manm. Li pa make sense. Epi nou dimann osi ki fer enn sertin, fer bann amannman pou pran an konsiderasion le zenn baro. Right? Le zenn baro ki ena boukou sousi d'adaptasion avek lakour, avek lapolis, avek le piblik. Se zot ki bizin plis asistans, plis ed. Alor, le Bar Association, nou dimann so revwar sa e rekonsolid les assises de sa. Epi nou ena osi seki nou ti a kontan fer, propoze, e zot tou, mo krwar li dan le program osi, enn kour konstitisionel, Constitutional Court. Pou ki rezon? Li sinp. Tou dimoun kone sa petision, bann petision ki ti rantre dan lepase, inn fini apre 4 an edmi. Pa lozik. Mem la, ena de trwa petision ki, li frivol, li pa frivol, ena de, li pa make sense si pa donn enn speedy trial. Ou ena 21 zour pou fer lapel e case la pou roule pandan 4 an. Pa make sense ditou. Donk, si ou dan Constitutional Court, li sieze e li determine dan serten dele. E mwa, mo pou al pli lwin ki dan boukou, boukou pei li existe, ki bann zizman ki rande osi, me zot enn limit, lakour intermedier, kan case inn fini plede, li pa konplike kouma li konplike, ou bizin kapav deliver within X number of months. Par exanp, 6 mwa isi, 8 mwa Lakour Siprem, bann zafer koumsa ki pa depase. Parfwa, inn arive, me mo pa ve dir tou zidisier koumsa, ki ou gagn bann case ki pa make sense ditou. 2 an, 3 an, pa kone, avoka isi kapav dir, oh, bon, bon, gagn case ki ti dormi dan 3 an, 4 an. Mo bizin revey le sekreter pou dir, fer ziz la kone, mo pa pe met presion lor li, me mo klian desperate for justice. Gagne perdi enn lot zafer, me desperate for the delivery of judgment. Oh non, nou pe dimann met dele dan sa bann judgment delivery, e osi court, enn drug court. Enn drug court ki spesifikman konsantre lor bann drug traffickers, inportater, et cetera. E nou, nou bien sagrin ki zot donn boukou inportans lor kriminalite bann konsomater, ki nou pa dir zot bann anz, me zot viktim. Se pa zot ki ti bizin trape, ti bizin rod bann dimoun ki pe, mo apel zot de stil Franklin, sa ki bizin rode, pa bann inosan de viktim. Donk, nou kapav kontigne non-stop, me mo ti pou dir zot an konklizion dan sa konferans de pres la, ki nou ti bizin, nou ena enn gran limaz pou restore laserenite o baro. Sa ti manke, ok? Retourn donn limaz ki ti bizin, e mo pe santi deza sa pe vini, dimoun la kouma, e dan, kan mo pe dir enn lapolis, pa ti ena respe serten lapolis, sa, zot fason de fer, ti pe azir kouma rogue and vagabond zot mem, ek bann dimoun, ek mem avoka, hein, ti pe gagn bann menas. Oh, donk, nou, respe bizin mitiel de de kote. Nou, nou pou respekte lafors polisier, li konn fer so travay, me li bizin respekte le baro, ki li osi fer so travay dan so fason. Oh, donk, nou bizin make sure kouma li sipoze ete, nou ena enn baro indepandan e fearless, independent and fearless bar, sa ki enn demokrasi bizin pou li kapav fer enn leta de drwa avanse. E sesi di, nou met boukou linportans lor lanesesite, kouma dir, pou fer rasire ki enn zistis pa selman fer, not only done, but seen to be done. Tre inportan ki dimoun la gagn persepsion, gagn linpresion. Erezman, a Moris, le dernie ranpar a Moris, se le zidisier. Erezman, li tre ankor, nou kapav fer 100% konfians lor zidisier, me zidisier osi, ziz e mazistra osi, ena zot limitasion. E nou, dernie kiksoz ki petet mo ti propoze, ki zot rekritman, nominasion de ziz, bizin fer de fason pli transparan, pli ekitab, e de fason ki zot gagn inisiativ e incentive pou kapav travay. Mo pe dir ki, mo pa pe dir bann ziz inkonpetan, me nou pe dir bann ki, ena ziz ki sort parke pe vinn, sort parke pe vinn zidisier, zidisier pe al parke. Li pa make sense sa. Mackay finn kondann sa exersis de transfer d'un departman a lot departman de fason tre, tre kler e net. Li dir li pa, anfin, nou apel li enn term bien for, incestuous relationship. Ou pa kapav pran isi, met laba. Ou bizin swazir enn laliny. Si ou pe dan, ou dan zidisier, ou monte, ou pran mazistratir, ou monte ziska lafin, ou pran parke, ou fer sa laliny la, ou Attorney General. Donk, sa ki mwa mo dir an rezime, ki le baro, lasosiasion fer bien konfians a nouvo Attorney General ek le nouvo gouvernman pou li amenn a bien tou sa bann revandikasion di piblik pou ki gagn rezilta. Sa gouvernman la e sa Attorney General la, ena enn obligasion de rezilta la. Pa laksion selman. Dimoun la pe atann rezilta. E se pourkwa ki nou rezonab pou dir ki dan so 5 an, li bizin kapav vini ek enn bilan tre, tre elozie pou dir nou, seki nou promet nou fer. E nou, nou pe vey sa de pre kom enn manm de lasosiasion, kom enn asosiasion, ikonpri Bar Association osi, nou pe travay an kolaborasion e nou atann ki nou gagn the right person in the right place, doing the right job. Se tou pou azordi. Mersi boukou. Si ena kik kestion, kapav poze. Si mo kapav azoute seki Prezidan finn dir konsernan ladignite. Nou finn, mo krwar, Middle Temple Association, si mo pa tronp mwa, se premie body ki finn tir lasonet dalarm konsernan tou seki nou apel judicial bullying, nou deza koz sa. E nou espere ke pou ena bann mekanism pou kapav anpes sa judicial bullying, sirtou pou les jeunes du barreau. E dezieman, seki mo ti anvi azoute, se konsernan legal aid. Legal aid, nou, avek saler minimal e saler garanti ki nou finn gagne dan lezane presedan, kot le reveni de bann Morisien finn ogmante. Donk, mo panse ke threshold pou legal aid osi, li bizin et a revoir. Paul, anything? Ça va? Ça va? Question time, si ena, wi. Avan ki sa Human Rights Center, nou bizin enn minister de drwa imin. Atase avek minister de la fam, parski nou koz CDU, nou koz Ombudsperson for Children, li plis, kouma dir, pou la minis de... Wi, be, ou kone, human rights, li rant inpe partou, hein, li rant inpe partou. Me nou pa pou kapav, mo kone ki pa pou kapav ena enn minister apar antier pou human rights, parski vi ki le 24 pos deza ranpli, me kapav assign, efektivman, assign la responsabilite pou le drwa imin a enn minister, petet minister gender equality, petet, why not, wi. Mo fer resortir ki ti deza existe, wi, Human Rights Center, ki ti trouv mintnan kot bann Commercial Court ti ete, e ki mintnan, okenn ide ki, wi, ti ansien district. Wi, a lepok, li ti elemanter, ti plito pou human rights education, la nou pe demande ki enn full-fledged center for human rights. Nou pe donn bann ranp pou bann personn otroman kapab, hein, ki, wi, otroman. E sa vinn enn responsabilite plis de lokasion di batiman. Savedir kan le batiman bizin trouve, me nou kone kouma la ti bann batiman la, pa ti ena sa lalwa la. Sa lalwa pou met bann ranp ki vini apre dan. Donk se mazistra lakour distrik ki bizin fer sa, oubien se le gouvernman ki lwe le batiman pou... Non, strikteman, zestion ou management, li pa ti bizin trouv dan lame zidisier sa. Ni sef ziz, ni master, ni personn, parski li enn kestion de kouma ou le zere. E si finn ena lavolonte politik pou realize ki sa bann otroman kapab la merit enn ramp, be, se pa lame a bwa, hein, pou instale, mem ki dorizinn pa ti existe. Mwa, mo trouv bann leskalie, kot zot met bann ramp azoute, e li res dan enn kwin ki ou kapav fasilit dan se zanr de personn dan sa sitiasion la. Donk, enn volonte administrativ. Enn volonte administrativ, pirman. E li fasil fer osi. Parski le pei, se enn priorite pou le Attorney General. Attorney General. PACE, le PACE. Wi, wi, sertennman. Si ou al lir repons yer de Attorney General, ou pou trouve ki lakestion ki inn poz li, ki linportans, ki priorite pe donn sa, e ki mezir, dan ki time frame. Li pa'nn kapav reponn lor time frame, me li dir sertennman li enn gran priorite di gouvernman pou pas PACE, ki dan limem, li ti pou retablir boukou de serenite dan lafason kondir lanket, e boukou de soz ti pou rant in the right place. Me pou bizin ena leleman de forensic laboratory ki rant ladan, parski si ou pe enn prev siantifik, e ki pran 6 mwa pou al teste enn, kouma dir, wi, enn lapoud, wi, enn lapoud, wi, ninport ki zafer, e sa pou res bloke pandan 6 mwa. Donk, pena bizin enn sertenn vites kot tou le de eleman al an paralel, si mo kapav dir. Mo panse ki ou bizin konn laktialite, FSL, Forensic Science Laboratory pe revamp a 100% e pe met bann nouvo eleman, pe donn zot le mwayin. Mem enn tes DNA pa kapav pran de mwa e de mwa, e ni enn tes, kouma ou pe dir, de ninport kwa. Ou kone, finn nou pas devan enn moman bien, bien difisil e bien sonb dan listwar. Parski kan ou kapav fer enn omisid pas pou enn swisid, sa dir boukou, hein. Al konpran. Wi. Parfwa nou trouve dan lezourno osi, ou li laktialite, enn rapor FSL pankor vini, e nou pe tann sa, pe gete si ladrog, si se pa enn prodwi ilisit, si se pa autre chose. Donk, bizin tou lede ansam, sa, se enn mindset ki lapolis e FSL travay an kolaborasion. Savedir bann seri CSI, se pa anket polisie, 100%. Sa se enn amannman interyer ki zot bizin fer. Me ou kone ou, konbien dimoun ferme andan, apre trouve ki pa ti ladrog sa. Finn ena bann ka clear cut, ki bann la inn fer larestasion, apre zot trouve ki pa li sa. Bann kestion bann eskiz, sa, ou pa kapav repare sa dega la. Nou sef de Leta la, ou dimann li ki apel provisional charge, li pou dir, oh, li kone ki apel vinn isi 11 fwa, anfin, 11 kes, mo pe dir, pou konbien fwa li vini, e ki finalman zot inn strike out. Alor, ou dir li, sorry, personn pa dir sorry toudabor, e li, ou pa kapav konpans enn dimoun ki pas par sa troma, enn provisional charge la. Pou koz Lakour Konstitisionel, mo pe tann sa depi omwin 20 an. Tre, tre lontan. On antann ankor, on dir balbisiman. Est-il l'heure maintenant que nou, eski li kapav adapte avek nou sistem zidisier, nou sistem lezislatif osi? Non, mo pa pe koz enn Constitutional Court separe de Lakour Siprem, mwa. Li pou enn divizion de Lakour Siprem. Kouma nou ena plizier divizion, kot nou ena divors, lot, lot, lot. Li enn dan bann divizion de Lakour Siprem, pou fer enn Constitutional Court, me dedicated, specified and assigned to judges, pou ki okip ke sa. E sa, ti pou, se pa difisil ditou, ditou. Ou dakor avek li pou lontan? Kan ena move lektir o nivo de bann lalwa, petet pa, souvan dir lalwa antikonstitisionel, me an realite, ou kone, li rant kelkepar. Voilà. Seki dan plizier pei ena, isi nou pena li, enn House of Lords and Upper House. Kot zot, zot get konstitisionalite ninport ki lalwa pe pase. Eski li an konfli, li an kontradiksion, li pe defy constitutional provision, oubien li konpatib e li adapte avek lakonstitision? Sa exersis la pa fer Moris la. Enn Attorney General, li fer, li prepar so text, li avoy dan parlman, zot diskite. Se lakour ki deside si pa li konstitisionel, pa konstitisionel, si ena litiz. Me sa pa ti bizin koumsa. Ti bizin pas dan enn, nou apel li enn siv, enn paste. Ou dir li compliant, e li compliant, li pa compliant, ou pa al delavan. Nou trouve an Afrik ki kan bann eleksion konteste, sa, se enn kestion de semenn, 6, 7 semenn, 2 mwa, voilà. Nou trouve bann pei ami mem. Isi a Moris, nou dir, enn ka 21 zour pou konteste 4 an. Eski bizin met sa dan lakonstitision pou dir ki met enn time frame, 3 mwa, 4 mwa, 5 mwa apre inn depoz kes, sa bizin enn repons de lapar de lazistis? Wi, anfin, taler la mo ti kouver sa, non? Delay in delivery of justice. Non, bizin met enn time frame, me mwa, mo trouve ki kan ou met enn constitutional court, li vini otomatikman ki so devwar de dilizans e de speedy justice, li inkarne par sa lakour la. Mem ou met enn drug court, li pa kapav amenn enn kes 5 an, 7 an. Li oblize deliver. E si ou anvi pli anbisie, ou bizin, ou lezifer li, ou met enn time frame. E mwa, mo kone par so spesifisite, par so spesializasion, limem li pou amenn sa rezilta ki nou pe atann la, se ki le koupab peye, linosan bizin kapav walk away freely. Ok. Thank you. Mersi. Zot osi, bonn ane.